Malawi today. That's the title, Zambezi. Let's go for it. Muli bwanji Malawi anzanga kwina kulikonse kumene muliko, muli bwanji kumeneko. Chilungamo special hour. Chilungamo special hour. Tikupereka moni ndithu kumpoto muli bwanji kumeneko, muli bwanji chigawo chapakati komanso kumwera muli bwanji kumeneko, muli bwanji komanso chigawo chakummawa kumeneko muli bwanji chilungamo chija chafika pamene Amalawi ambiri ndithu mwakhala mukufunsafunsa kunena kuti achilungamo TV kapena chilungamo radio station tiuzeni chilungamo, kodi chilungamo chili pati pa nkhani zimenezi. Nkhani ndakubweretserani nkhani ndithu zimene ndithu zamanga nthenje programu yathu imeneyi pano pa Chilungamo FM. Takhala pomwepo pamene ndithu tikufuna kutambasula nkhani zimene omvera athu mwakhala mukudandaula Malawi kuti chilungamo sitikuchiona, kodi chilungamo chili kuti. Chilungamo radio station yabweretsa chilungamo. Nkhani ya migwirizano anthu akhala ndithu akukamba kuti achilungamo radio station ndithu tatumani ndithu atola nkhani anu atifufuzire kuti kodi za migwirizano anthu aku opposition zikutha bwanji. Nkhani yoyambirira imeneyi ndithu tikufuna kufotokoza ndithu nkhani imeneyi ya migwirizano kuti kodi migwirizano ili motani. Mbuyomu ndithu tinakhala tikumva Malawi kunena kuti tuposa chedo apa ndithu akukambirana ndithu azipani zotsutsa kuti apange boma labwino. Komatu tinamva ndithu kumeneku kuti DPP akufuna kukambirana ndithu ndi Ford, komanso kumeneku tinadzamvanso kunena kuti DPP akufuna kukambirana ndithu ndi achipani chimenechi cha UTM, komanso tinadzamvanso kuti afuna kukambirana ndi achipani cha UDF. Tinangomva kuti akufuna kukambirana, kodi pano zili pati? Amalawi amadikilira chilungamo chafika. Takhala ndi pomwepo pamene tikufuna kufanthamula chilungamo kuti kodi nkhani ya migwirizano ikuchoka pati, nanga pakadali pano zili pati. Mgwirizano watheka kapena mgwirizano sunatheke? Chalepheretsa njani? Takhala ndi pomwepo inu. Potengera ndi 50+1 zipani zotsutsa ndithu zimene zili ku opposition zinagwirizana ndithu kuti tikumane tikambirane ndithu za ulendo wa mgwirizano opulumutsa Amalawi, kuti Amalawi tapulumutsa bwanji polengera kuti kuli 50+1 kufunika mgwirizano. Oyambirira ndithu anali Ford kukumana ndi chipani chimenechi cha DPP. Kumeneko ndithu Enoki Chihana anaonetsa ndithu ndi mtima wa chidwi kuti akufunitsitsa ndithu atapulumutsa dziko la Malawi pa moto walawirawi umene uliwa, ndipo adakumana ndi DPP ndithu kumeneku kukambirana ndi ziwiri zitatu zokambirana zawo. Kumeneku Enoki Chihana adavomera ndithu kumeneku kuti iwowo ndi mmodzi mwa anthu amene akufunitsitsa kuti chipani chimenechi cha DPP komanso chipani cha Ford chipulumutse dziko limeneli la Malawi pa moto umene tiliwu. Ndipo Enoki Chihana adavomereza kunena kuti iwowo ali wololera mmene takambira kale. Koma nkhani ali mkanyumba momata mmenemu, mtola nkhani wathu wa Chilungamo FM anapeza kunena kuti kumeneku zokambirana zidathera mapenate. Chifukwa chani zidathera mapenate? Chifukwa chonena kuti achipani cha DPP adafunitsitsa kumeneku kunena kuti president akhala ndithu wa DPP komanso vice president akhala wa DPP, zimene Enoki Chihana adanena kuti
kuti mgwirizano ngati uli wa zipani ziwiri iwo ali okonzeka chabwino ngati sakhala mtsogoleri ali okonzeka kukhala wachiwiri. Koma ku DPP adawakana, adawuza kuti tidzangokupatsani unduna. Chilungamo chafika. Kumeneko kumano oyambilira umenewo Amalawi ndi mmene udathera mapenati. Mgwirizano wachiwiri tikulowa tsopano Amalawi ku mgwirizano wa chiwiri umenewu. Mgwirizano wachiwiri adapezana ndithu kumeneku adalitso kabambe UTM komanso ndithu ku chipani chimenechi cha DPP atakumana kumeneku ndithu chipani cha DPP komanso chipani cha UTM kumeneku ndithu adapatsidwanso chimodzimodzi kunena kuti DPP ndi imene ikhale ndi candidate amene atsogolere mgwirizano umenewu ngati president, komanso vice president achokera ku DPP. Adalitso kabambe atafotokozera UTM, anthu awo UTM anaona kunena kuti mgwirizano umenewu ndi omwe ujawa ndi wolotse ndikakutafune, ndipo adalitso kabambe anatsatira za otsatira chipani chawo kuti iyayi mgwirizano umenewu sukutheka iyayi, malingana ndi kuti 50+1 samangosayinira ndi president yekha, imasayinira ndi cabinet yonse igwirizane. Ndiye adawauza adalitso kabambe kuti ndinu achinyamata komanso ndinu muli ndi mphamvu komanso muli ndi kuthekera panokha kuti mukhoza kupezanso zipani zina ndi kugwirizana nazo mkupulumutsa Malawi. Koteroko zidakanika ndithunso kumeneku idathera mapenati. Nkhani muona kunena kuti zikuvuta kumeneku ma alliance ndi kodi atsogole ndani nanga wachiwiri ndani. Takhalani pomwepo tikubweranso ndi nkhani yachitatu. Wachitatu mgwirizano wachitatu DPP sidasireso pompo yaye kuti yayi tikumanenso ndi azinzathu ndithu amenewa ndithu achipani chimenechi cha UDF. Atakumana ndithu ndi achipani chimenechi cha UDF ku mgwirizano umenewu ndithu kumeneku kunapezeka kunena kuti adawafotokozera ndithu zolinga zawo komanso ndi mmene zinthu zawo aziyendetsere. Kumeneku ndithu zimaonetsa ndithu kuti atupele muluzi ali ndi mtima oti apulumutse dziko la Malawi. Mmene akuganiziranso anthu ena kuti akulimbanso mtima kuti akufuna kutukulanso kusintha zinthu mdziko la Malawi. Atupele muluzi takhala tikuwamva ndithu akunena kuti iwowo sakuyimanso nkhwapa mwa munthu wina aliyense. Kumeneku akuti kuzokambirana zimenezi ndithu atolankhani athu apeza kunena kuti atupele muluzi kumeneku nawonso adawuzidwanso kunena kuti atupele muluzi adzangokhala ngati nduna. President komanso vice president achokera ku chipani cha DPP. Ino Amalawi nkhani yoona yeyeni imene yakanikitsa mgwirizano ndi madecision aku chipani chimenechi cha DPP. Chipani cha DPP chikufuna kuti vice president komanso president achokere ku chipani cha DPP. Kodi mgwirizano pamenepo uli pati? Nkhani ya mgwirizano ndi imeneyo. Chilungamo FM yabwera ndithu kuzakufotokozerani nkhani exactly mmene kuyendera mgwirizano. Ino muzifunse kunena kuti ngati atupele ali ozikonda kapena adalitso kabambe ngozikonda kapena Ainoki Chihana ngozikonda, kodi onsewo angakhale ozikonda nkukhala ndi maganizo amodzi? Tazifunseni ino Amalawi kumeneko.
tikukamba kuti chilungamo FM ikhala ndithu ikumakufotokozerani chilungamo chancheni. N'chifukwa chake munatipempha kuti tifufuze kuti kodi chikukanikitsa migwirizano ndi chani. Ena atifunsa pamenepa kunena kuti kodi chipani cha UDF tatifufuzireni zikumveka kuti chapita ku MCP, zikumveka kuti chapita ku MCP. Tapeza kunena kuti atupere muluzi sakupita ku MCP. A MCP ndithu adampezanso kumeneku kumfotokozeranso atupere kuti aende limodzi ndithu ndi atupere muluzi, koma atupere muluzi adakana malingana ndi kunena kuti adawauza kuti ndifusekaye anthu amalawi kuti kodi amalawi kunjakwa kuti banji. Amalawi popeza kuti adayikana MCP, atupere muluzi ndi ndani pamaso pa amalawi, adakananso ndithu kupanga mgwirizano ndi MCP. Kotero kwa Malawi wina wakasa kunamizeni kuti ayi atupere muluzi akupita ku MCP. Ayi atupere muluzi pakadali pano ali woyima payekha ndi chipani cha UDF, sakhala mgwirizano ndi wina aliyense pokhapokha ngati azipani zinazi ataganiza bwinobwino ndiye kuti pakhalanso mgwirizano. Tipirenso pa mfunso lina ndithu limeneli, nkhani ine imene anatifotokozera amalawi kuti tafufuzire. Nkhani ya UTM komanso imeneyi ndithu afodi komanso imeneyi ndithu UDF. Zipani zimenezi zitatu akuti kodi tinamvanso kuti kuli kukumana ndithu Enoki Chihana komanso atupere muluzi komanso adalitso kabambe. Kodi mgwirizano umenewu uli pati? Chifukwa mgwirizano umenewu ndi umene kuoneka kuti mwina mwake ukadakhala wabwino wopindulira Malawi onse ndi achinyamata. Tikapita kumpoto Enoki Chihana ndi achinyamata, tikapita ndithu chigawo chapakati chimenechi atupere muluzi ndi achinyamata, komanso tikapita kumwera dalitso kabambe ndi wachinyamata. Kodi mgwirizano umenewu udalephereka kapena uli pati kapena zili motani? Nkhani imene ilipo apa njonena kuti ikufunikira ndithu anthu amenewa akumanenso kachiwiri. Nkhani imene inavuta kumeneku ndi otsogolera kuti president akhale ndi ndani, atsogolere mgwirizano umenewu ndi ndani. Tayamika Enoki Chihana akulola pena paliponse malingana ndi kuti bolani atukule Malawi. Munthu ozichepetsa kwambiri Enoki Chihana ndithu tiyayamikire kwambiri, komanso tayamikira atupere muluzi ndithu munthu ozichepetsa kwambiri komanso adalitso kabambe. Anthu amenewa ndithu atalolerana mmodzi wa iwowo ndikukhulupirira kunena kuti boma likhoza kukhala labwino. Nkhani imene ili kumeneko ndi oti atsogolere ndani. Ndiye munthu asakunamizeni ayi nkubwera kuti ayi ifewo tapeza kunena kuti atupere muluzi akupita ku MCP ndi zabodza. Atupere muluzi sakupita ku MCP. Kotero ngati sipakhalanso mgwirizano wina uliwonse, atupere muluzi sakupita ku MCP, ayima payekha. Apita ndithu kuzisankho zimenezi payekha. Nde nkhani imene ilipo ndi imeneyo. Komanso mwakhala mukumva ndithu posachedwa apa akuti ndithu pa radio ina imeneyi akukamba kuti yayi atupere muluziyo pa social media, akupezeka pa social media. Bwanji nkhani ndionena kuti paja dzina la amaliyankhula mu chizungu kuti don't trust. So musamakhulupirire. Tinabwera pano tidakufotokozera ntakhalinso tikufotokozerana Malawi kunena kuti don't trust ndi munthu amene sakukwanira kukhala journalist. Sikuyamba ndithu kuwapanga atake atupere muluzi, komanso tikukamba kunena kuti iyeyo don't trust ndithu ma information ake amangopeka ndi zinthu zabodza. Mukumbukira bwinobwino atupere muluzi tonse tikudziwa kuti ndi vice president wa business muno mu Africa. Anapita ndithu kumeneku ku Zambia kumeneku ndithu ku Zambia kumeneku ndi kumene kunali ndithu mkumano wawo ngati ama business. Zotsatira zake don't trust samatha kuwerenga English, zinamuvuta kuti awerenge kalata imene kuti kutanthauza chani, kodi akuti bwanji. Koma inali ya business. Iye uja anabwera nkunena kuti watumidwa ndachakwera atupere muluzi ku Zambia. Zimenezi Amalawi mupeza kunena kuti munapeza kuti ndi zabodza, komanso munaweza mvaso kunena kuti
iya atupere muluzi ali ndi meeting ndithu ku Dubai ndachakwera zotsatira zake munazamvanso kuti ndi zabodza, ndi anthu oti amangotumidwa osowa zochita osawamvera nkhani imene tikuwuzeni ife pano. Inu ikhulupilireni, sitidzakuwuzani, sitidzakusiyani m'malere. Iwowo tunkhani ndiyonena kuti akufunitsitsa ndithu atupere muluzi atakhala kumbuyo kwa DPP chifukwa iwowo yimira DPP. So chifukwa chonena kuti atupere muluzi akuona kuti ku DPP ko ndi madecision amene akusankhawo sizapindulira Amalawi, chifukwa ndi kuti boma limene anthu ankalikana lija likhalabe lomwelo, DPP ikhalabe yomweyo. Atupere muluzi wathandiza ndithu boma limene lila mayi Joyce Banda, komanso atupere muluzi wathandiza ndithu boma limene lila DPP. Mu boma limene lila mayi Joyce Banda anali unduna umayenda bwino, komanso mboma limene lila Profesa Arthur Mutharika la DPP ndithu atupere anali undunanso umayenda bwino kumeneko. Koma zotsatira zake tikukamba kunena kuti lero m'malo mokuti atupere adapanga konzu, lero akukana kuapanga konzu, akuti iyayi adzakhalenso nduna. Zimenezo nzotheka kodi Ibrahim Traore wa ku Malawi? Nzotheka zimenezi? Ndiye Amalawi ngati mungamve kunena kuti atupere muluzi akupita ku MCP, ife tibweranso tikuwuzani kuti atupere akupita ku MCP, koma atupere wamenyetsa nkhwangwa pamwala kuti ngakhale zitavuta motani ku MCP sangapite, ndi bwino ayende ndi Amalawi. DPP ikukanika kuyenda ndi Amalawi pa mgwirizano kamba kakuti akufuna upresidenti akhale iwo. Tingonena mwachidule, president akufuna akhale a Profesa Arthur Mutharika, komanso vice president akhale ochokera wina aliyense ochokera mu DPP momwemo. Umenewo ndi mgwirizano. Munali ndi ine Austin Ndapita.